Ini ada dua pertanyaan dari Bu Lina. Yang pertama, obat pilek yang aman untuk ibu menyusui yang bisa dibeli tanpa resep. Nah, yang kedua, tips bayi yang batuk pilek tanpa obat. Nah, jadi untuk pertanyaan pertama, ya kita mesti cari tahu dulu ya penyebab pileknya ini, karena macam-macam dan obatnya berbeda. Misalnya untuk pilek karena alergi, ya kita kasih obat alergi dan menghindari pemicunya. Misalnya obat alergi yang aman apa? Golongan cetirizine 1 kali 1 tablet. Nah, umumnya kalau alergi itu berulang. Jadi sering ya, tiap minggu atau tiap 2 minggu atau tiap 2 bulan. Selain pilek ya mampet. Nah, terutama ada faktor pemicunya. Biasanya kalau yang alergi udah tahu nih, misalnya kalau kena debu, hidung mampet, bersin-bersin, atau saat di ruangan AC yang dingin dia hidungnya mampet atau pilek. Nah, kalau infeksi, nah selain pilek itu bisa disertai dengan batuk atau panas ya. Nah, kalau karena infeksi umumnya karena virus dan ada yang menularkan. Nah, jadi kalau karena virus ya cukup simptomatis saja. Kalau panas kasih penurun panas. Nah, sayangnya obat pilek itu harus dengan resep ya, dan umumnya harus hati-hati diberikan ke bayi ya saat ibu menyusui. Nah, jadi kalau karena virus ya cukup istirahat, tingkatkan makan buah, minum yang lebih sering. Nah, itu yang lebih bermanfaat. Nah, kalau karena bakteri ya perlu antibiotik. Nah, tips untuk bayi yang batuk pilek tanpa obat. Nah, ini kita juga mesti cari tahu dulu ya. Sayang ini tidak disebutkan umurnya berapa ya. Karena ada beberapa obat yang nggak boleh untuk bayi di bawah 4 bulan atau 6 bulan. Nah, semakin kecil umur bayinya, ya kita harus semakin hati-hati. Nah, kalau bayi batuk pilek, coba tingkatkan pemberian cairan. Nah, ini kan masih kasih ASI. Jadi seringlah kasih ASI, boleh dipijit-pijit ringan tanpa minyak di tangan kakinya agar anak lebih rileks. Nah, kalau pileknya berlebihan, boleh disemprot pakai NaCl hidungnya beberapa kali. Karena bayi kan belum bisa mengeluarkan ingusnya, jadi boleh disemprot. Nah, aman nggak? Ya aman. Nah, lalu untuk obat panas ya kasih paracetamol. Untuk batuknya juga kita harus hati-hati ya. Kalau ringan-ringan aja ya tanpa obat. Nah, kalau dia udah empasi ya coba kasih buahnya juga ya, sama ekstra air putih. Nah, boleh nggak dikasih balsem di dadanya? Ya silakan aja. Semoga dapat menjawab ya.